Kulumbai ka tauke busno tini ang hai norong ni Dipok entertainment YouTube channel tauke busong tini hai Faizal Biko norong thani election nangkukui tongmani tabu election kana ba prani ADC ti prasarong ni bagoi nangkukui tongmani thaironun sanani bagoi ma phapikwa tamukai anan bunango ti prasarok oba hai kai yok nai oba hai kai mutangjang nai sungno dopa kotor rok monogu o monongmani yang ni bahai kai kati nai sini borok no adofa koton ni dalali ngui tonguyo adofa koton ni oklok tongoi sini borok no masa kai tulangoi tunui mui sramui cari di tunguyo aboni yang ni kat dani hingkai jotono bokroko dana nangnai wansana nangnai kisa misa rang rok bai ta paijak di obono ang barbar no sanan musungo rang bai paijak kakai no odofa koton rok monogoi payu oba hai kai no tabuk general area paisugui khika borok tabuk hai nai additional monong nani bagoi chaito guitong kai a आज हम लोग 30% होके बात कर रहा है कुछ मिल जाए अरे एक टाइम पूरा राज्य आपका था और आज दखल करो एडीसी का बात हो रहा है दखल करो कितना छीनोगे कितना लोगे थोड़ा तो दिल बड़ा करो हमने अपना राज्य दे दिया आज आपको और चाहिए नहीं देंगे टीटी एडीसी नहीं देंगे एडीसी नहीं हारेंगे Adofak kosom rongka borongka rang genang bokrok genang usini masamang ni leader sono rang bai langui paharo pai diwu tini oko rono no clear ke sarane bagai caitung nai di baksa jagawo bulai toklai hini knawu nok soklai mani robot bagan hor dilai mani abahai stop khaidi totally ang jajagya abahai jesapan khainai tipra mota phanung to IPF phanung to BJP phanung to CPM phanung to ang borok nolai logiriya je chaya samung khainai bono bin birding ni sanai miabu boro takorjala gulagot te ni yang jampui jala phajingo busa rono bumani rok nugu 시지그냥 부이클랑 가서노 와는 바라는 거라 동고 거에서나 지금 베라로 베면서 그런 거 시그라로 사와야 그 모르는 거로 뭘도 파티 뭘가 뭘 사파티 가냐 뭐라 비프사는 거 감사해 신 바람이 오pen 버럭 하니 동고 소겐 마사 비수지 때마사고 동고 tapos 이게 뭐냐니 거 동고 초대스만이 동고 sabjan sini abon rong kia suna kis genje sotni khakalap dagar ka thapara rakha dabe onek tanti khaya suno borong rong tongla rayo moraro koi bosari suno tanai kya chitino buka latha bai kono ma jagawa bin busanjai ge gor ta ko abahai gundami umani chaya imikrisiwo janjane hamjangmani jani ongu ang sabno budnai ungsi bujugoi o borno tuimaya hamjamung riuimaya abo nini bul Group region ni sauti pramot hawo baksa thik mote thancha angui maya aborok no bondo khaido stop khaidi militant khaidi hamjang naina khaidi nung nijesi i prasarano narogoi maya hamjang ri maya logiti maya tuina ni runya thangoi bunai nung sabo buiba bo jaga nung kaklai roho borno no lanan bagai chaitung nai rang bai phano tin ti prasarang ka rang puisa riba rang puisa kisang ma kaino aing degen thangna ni bagai chaitung aba hairano norok brain wash ma khainai brain wash over ma khainai ADC sek jangnai jong thancha ma tongnai isa misa rang bai ta paijak di borno hamjang mung rina nangnai logi malina nangnai election ganao simit no thang camping khaima bengya election kurifuru bu thangna nangnai neta leaders rok kai obo hai nani nang kai buito naisram istongo bozrawo nini ya phani borokno soklaina ni bagoi abo hai sujug taridi norok leader sungkai leader ni samungtamo borokno bujungnani prasano brain wash khainani bujungnani borokle brain wash hasugo phai khaipayu obok nai develop nai mo rinai nog rinai rang rinai enangmani rinai noi phai phapayu যেমন পদ্মলোচন ত্রিপুরা সামানি হাই ল্যাপটপ আইফোন রক রিনাইনি সামানি আবো হাই ব্রেন ওয়াশ তো তাতাল সামানি চালা চাইয়া আইপা নুং সাইমে আফানো সিনতি প্রসানিকাই অস্তিত্ব রক খানি বাগৈ সালাই দিনি ল্যান্ড রাইট ডাইরেক্ট ফান রক মাইয়া আপনি বাগৈ সিচুং চবা খায়ু ইসামা নাইসিংনাই খামা লগনাই উং ডেভেলপ বাই নাইয়ু ইউংয়া বরনো ডেভেলপ কক খাই আবো তি প্রসন সকমান নি ককসি অবো হাই রক সাউই মা বুজুংনাই সিনি তি প্রসাদ যে তাবুক তি প্রামথানি বাক্সা বিজেপি ও থাংনাই রক নেতা লিডার্স রক বড় বাসুক তাইনি বাগৈ থাংনাই ইয়াংওইসা বড়নি বখরগো ওয়ানসু মুংক্রুই নিনি এডিসি কুমারে থাং নিনি busa butui wansa bai kaja ke thang aboron borok wansu gya boroni busa jugrok wansa bai thangui thui tongma dok borok abono nangya borok rang burung kai tong thogoi bon nije bo tong thogoi tongna ni telka buri rok oisa smai chai tongna ni obo hai leaders rok borok nok ni buma sa bai thang toingkha juk sa bai thangka bahan juk sa bai thangka borok ni khuspata kurui abo hai borok yang oisa thangnai nu je digi rangman borok nijini busa jungno phanu phalo norok chaina ni boirok nai nai di rang ni bagoi nijini busa jungno phalai romani rok abo hai tongu kaisin tir pasrabu tongu do soman
rui jotono ke abo hairong no bondo khainani bagoi norok hamma phurungnai ma bujungnai angoi nung BJP o thangma bai thangoi buinani binno ko thangoi abo le chaya te bosi naslenai te bosi nono chaje angnai abo hairok khayawoi borono bujungnani bagoi chaitu undami bai nusamoti prasana nungnar guimaya amjagri maya abo hangkai tabungni tirprahani ADC election no sinti prasa kebung sabno bud nai abo sungdi nini yapung ya fatla ni ha komana nai dongkha borono ri hakai ai nani phaiman saka phaiman tong bangma burung tong jaga chagyang tong general area wo hangkai borok ADC phakanugo keseng jaga a jaga dapainani bagoi no chai togui tongo abo hairong no bujungnan nango saiman rina nango sini prasa leaders tongnai rok je mo thau tongnai baksa bujukdi borok kubang hainu bud manai ni sama bai ya nung manan hi tomana jaga maya bungi man ubai kai maya buingka technique kurum ebm fan hek kainai dini bud no phano bini buto reading ni rang bai aikhinai o hairong no nojordari khaina nango nainan nango Engkai thamchi bai kono somo sugya do ibono phano thamchi bai chugya bosangi dino 14 porikha phai tongo ADC tamni bagoi nang ADC ti prasaroni yakni segit langna nai tongmani karon kai ADC wo borongno danai abono no khabai bokrok bai kai wansubdi borongno danai ADC subai nai borongni borok kai bai kai thansangui tongsa ADC area nini Gondasara hindi aing Malbasa hindi Korbuk Jotonbari Nutun Bazar aingo wansa tongo munu moinama soilengta Koromsora Anchonpur Masmara aingo bu borongni borok wansa tong sin ADC area wo borok kai tamusin ti prasano budina bagi phayasa jure no kai masarok mangni rok BJP o kai tam pal thang tamukai abu BJP kai borok ni wansani sarkar tamukai borok bunayu ADC no subaina ni bagoi borok kai tamni buji sinti prasar kai tamni bujiya abuno sisinan khadi tung tamni bagoi ADC no tubna naiba ADC tubui bang hakai hainai bidan sabho sini ti prasarok ni ekot bubagarani je tripartite suti khaimani aborok mannani lainai tamukai BJP no mesan nangnai BJP no mesani ma hakai se prasarok ni manthai rok mannai abuno tam bujiya ba sungtei sanai bai malia tabuk tubna ni kai vote by contest ma kaisinai vote by contest khai borno har rinan nangnai abosi engkai nungo contest khaina thanga kai technique ma sarnai nungbu hamjang mungmari nai borongno lukurongno para ma belenai ma sanai abosi ble kuno te prasani bagoi samungsi khaliya potmani thanga kai asogoi chawi suwag nungoi jurang wajai tongu kai nono podriya engkai nungjol jago tu BJP o thangai abo to ingya ble engkai nono samung khaina ni bagoi ti prasano naikolna ni bagoi si nono pot chongoi MDC EM MLA sramui tongu abo hairono point to bujiya am sanai tauktai buksong ini video obono norok ADC o wansugoi bud ready ti prasad thinang ni bagoi bud ready jodino BJP sarkar khayakai ADC o ti prasani abo samani note khaina rokdi komor nai a komana yang ni banjirinan bagoi chaitukti abo public si kunu neta rok ba wasukta ni bagoi bo cover sawoi BJP bud rupai dingni sanai no sapai nai kai a samani yagani atinan bagoi chaitukti akai o video no ang paithago Osda Kanchanpur Damsara Jampai constituency ni active promoter party ni candidate Baba Ranjan Riang 3 number constituency Umashankar Riang Osda Kanchanpur candidate nomination rally ni video no paithago phunungnai norok naidi aingo bu tuitorte heke ti prasarok bale bangkha pano aingo bu wansa sabul jakba jodin thancha kai ud laikai ajaga bu ti promoter payu borok to bangkha abuno election borok bangsuka norok paithago ango video no phunuk rinai norok naidi সবাই মিলে আওয়াজ তোলেন ভূপাগ্রা লং লেফট সবাই মিলে আওয়াজ তোলেন ভূপাগ্রা লং লেফট ভূপাগ্রা চিন্তাধারা জনজনকে ছড়িয়ে দেন ভূপাগ্রা চিন্তাধারা জনজনকে ছড়িয়ে দেন ভূপাগ্রা চিন্তাধারা BJP হুশিয়ার CPIM হুশিয়ার IPF হুশিয়ার উপকার চিন্তাধারা দিগ্ধ কণ্ঠে ছড়িয়ে দেন উপকার চিন্তাধারা দিগ্ধ কণ্ঠে ছড়িয়ে দেন উপকার লং লোক উপকার আয়ু লোক উপকার আয়ু লোক আয়ু লোক tamkai ubangma nomination relay thani rally rogo borok ubangma nukha haipanu wansukdi boroni borok ungkha hogu
ই প্রশাসন মুখাঙ্গ থাপলা সারই নংসাইনি মাইয়া অফিসার হইতে আর সামুং খাইনাই উদ্রি রিনাই বড় সামুং বরং দিকেন সামুং খাইও ইয়াসার পুলিশ বরং দিকেন সামুং খাইও কে আবো যতনো এসা নাগিনি কাহাম কাই মা খাইলে না টি প্রসারক রুনু টি প্রশাসনি বুট ন নারনা হিংকাই কেন রক যে টুইটার তে একে বরক বাংমানি ভিডিও ন রক পাইতাক নাইদি আমজো সাউনো আনে ভিডিও ন মুটাকসিনো নরক যতন কাহাম তন্দিসু তন্দি তে শেয়ার খাইদি হিনুই যতনো খুলুম বাইকা